¿Cuáles son las causas de una tos seca? Hay varias causas de una tos seca, de benigna a grave. Un médico tendrá en cuenta otros síntomas al diagnosticar lo que está causando una tos seca. La tos seca puede ser un síntoma de una infección del tracto respiratorio, alergias, asma, enfermedad pulmonar obstructiva crónica, enfermedad por reflujo gastroesofágico, cáncer de pulmón o exposición al humo de cigarrillo. Cualquier tos que dure más de 10 días, o que esté acompañada de fiebre, dolor de cuello, sibilancias, dificultad para respirar o una secreción verde o con sangre debe ser evaluada por un médico inmediatamente. Una infección del tracto respiratorio es una de las causas más comunes de tos seca. Las infecciones del tracto respiratorio incluyen resfriados, influenza, bronquitis y neumonía. Otros síntomas incluyen congestión o secreción nasal, dolor de garganta o picazón, dolor de cuerpo, ojos llorosos, fiebre y estornudos. Los síntomas de la sinusitis, que a menudo se desarrollan como una complicación del resfriado común, incluyen congestión, dolor en la cara, concentrado alrededor de la frente, mejillas u ojos, dolor en los dientes y problemas para oler o saborear. Las alergias también pueden causar una tos seca. Las alergias a sustancias al aire libre o en interiores, como la caspa de mascotas, el polen, el moho o el polvo, pueden causar tos seca, estornudos, picazón, ojos llorosos y dolor de garganta. Los síntomas de las alergias a menudo dependen del clima y del nivel de exposición. Una tos seca que aparece y desaparece puede ser causada por una alergia. Otra posible causa de tos seca es el asma. Los síntomas adicionales del asma incluyen dolor o opresión en el pecho, silbidos o sibilancias cuando se trata de respirar y dificultad para respirar. Las personas que sufren de enfermedad pulmonar obstructiva crónica, o enfermedad pulmonar obstructiva crónica, experimentan tos seca, dificultad para respirar, opresión en el pecho e infecciones respiratorias frecuentes. Una de las causas más graves de tos seca es el cáncer de pulmón. Los síntomas adicionales del cáncer de pulmón incluyen tos con sangre, dolor en los huesos, dolor en el pecho, pérdida de peso, dolores de cabeza, sibilancias y dificultad para respirar. Si bien es grave, el cáncer de pulmón es una causa rara de tos seca. La mayoría de los casos de tos seca son causados por leves irritaciones del tracto respiratorio, como el resfriado común, las alergias o el polvo inhalado. Trate estas toses con pastillas para la tos o caramelos duros para calmar la garganta y tomando mucha agua y otros líquidos. Aumentar el nivel de humedad en su hogar con un humidificador también puede aliviar la tos seca.